Hina te ao, nā Hina te pō. Puta noa i te ao, i mātaihia te marama e ngā iwi taketake hei ārahi i a rātou mahi ki te whenua. I mōhio rātou ki te pānga o te marama ki te whenua i noho rā rātou, me te pānga ki ngā momo koiora katoa tae atu ki te tangata. I mātai hoki ō tātou tīpuna i te marama hei ārahi i te nuinga o ā rātou mahi ki te whenua me te whakatau i ngā rā o te tau. I tapa te Māori i ia rā o te maramataka, i mōhio hoki ia ki ngā mahi e tika ana i aua rā. I mōhio pū ia ki ngā piki me ngā heke o te marama me te pānga mai ki runga i te taiao. Heoi anō, e hē ana te kī ake, ko te marama anake ka tohu i tēnei mea te maramataka Māori. He huhua kē ngā tohu o te maramataka Māori. Kāore ngā tohu e ahu noa mai i te marama. Ka ahu kē mai i te katoa o te taiao o te Māori. I ōna wā ka mātai tahitia te maramataka me te nōhanga o Tamanui-te-Rā, ka kīia tēnei he maramataka ā-maru. I ōna wā ka mātai tahitia te maramataka me te rewanga o ngā whetū. Ka kīia tēnei he maramataka ā-whetū. He wā anō i mātai tahitia te maramataka me ngā āhuatanga o te manu, o te rākau, o te ngārara, o te ika, o te aha noa atu, ka noho ki te taiao o te Māori. Otirā, Ka noho whāiti te whakamāoritanga o aua tohu rā ki te takiwā o te kaimātai. Me uaua ka hāngai ngā tohu o tētahi takiwā ki tētahi atu. Nā konei i rerekē ai ngā maramataka o ngā iwi Māori puta noa i Aotearoa. Kāore i tika kia noho tētahi maramataka hei whai mā te motu whānui i te mea, kāore e hāngai ana ki ngā āhuatanga motuhake o ia rohe. Kāore e taea te maramataka te whakahāngai ki ngā iwi katoa, ki ngā rohe katoa, pēnei i te maramataka a Gregory. Me whai wāhi te tangata ki te kuhu ki tana taiao me te whakamāori i ngā tohu o roto hei wāhi i te tau. Ka rerekē ngā āhuatanga ki ia takiwā, mai te āhua o te marama, ki te āhua o te whenua, ki te āhua o ngā koiora katoa i te awatea me te pō. Nō reira, koinei te takenga mai o te whakataukī, Nā Hina te pō, nā Hina te ao.